I'm Sara Björk Gunnarsdóttir. Góðan daginn. Góðan daginn. Hvað hvað? This is our morning routine. Hvað hvað? Og bursta. Og bursta. Bursta. Time for breakfast. Banana. We love having quality time together as a family before we go to kindergarten and training. Agnar, eigum við að koma? Nei. Eigum við að koma í leikskólan? Nei, heima! Heima? Já. Leikskólan? Nei, heim. We need to go. We're running late. That's our morning. Come back for part 2.